Mon sè dâ' iyâ apal. Pepe, pepe kalompang. Bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongi. Jhâ' sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kalowarga, eppa', embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'. Mon sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kala ghâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga', Mungkar Nakir nokol sè dâlem. Budiyân saamponna kaulâ bân ajunan ka'dinto maso' dâ' ka sèttong tempat sè anyama akhèrat. Kapan akhirat itu? Akhirat itu nanti setelah terjadinya kiamat. Dhâddhi mangkèn ka'dinto ghi' adâ' alam akhèrat, mangkèn nèka sè bâdâ alam dhunnya bi' alam barzakh. È ka'emma alam dhunnya, è Kemayoran nèka alam dhunnya nèka. Terus, alam barzakh itu di mana? Al-Imam Al-Qurtubi menyatakan, "Fauqas samawatis sab'i." Alam barzakh ka'dinto bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto', karna ca'èpon ulama, erroh nèka èsabâ' è attassa langngè' kapèng pètto'. Sehingga nyawa itu ketika dicabut, erroh èpapolong bân erroh sè laèn è attassa langngè' pèng pètto'. È ka'dinto sè èkoca' alam barzakh, sementara bhâdhân kaulâ ajunan èsabâ' è dâlem kobhur. Anapa ma' èkobhurraghi? Mon ta' èkobhurraghi, manossa nèka lotto'. Luttut. Yang sekarang cantik dan tampan, ternyata ketika sudah nyawanya tidak ada akan menjadi bangkai. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, "Badan pun tak berharga." Wis. Burung, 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 wis. Èberri'i bi' ghulâ marèn. Dhâddhi, erroh ka'dinto èsabâ' è alam sè nyama alam barzakh. Sementara bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto èsabâ' è lem kobhur. La, kobhurân nèka ca'èpon ulama nèka alam dhunnya. Dhâddhi, kobhurân, mangkana sampè' bâdâ sè adhâbu, sampè' pertanyaan Mungkar Nakir nèka bâdâ sè adhâbu bânnè è lem kobhur, tapè è alam, bânnè è lem kobhur, bâdâ sè adhâbu sanèka ulama, tapi di alam kubur, bukan di dalam kubur. Bhidhâ, ada alam kubur, ada dalam kubur. Anapa pertanyaan nèka ma' bânnè è lem kobhur? Karna mon pertanyaan Mungkar Nakir nèka è dâlem kobhur, bânnya' orèng sè lo' atemmo bân Mungkar Nakir. Conto, matè takellem, lo' atemmo bân Mungkar Nakir, sè adâ' kobhurrâ. Ghâgghâr di pesawat, lo' atemmo bân Mungkar Nakir, polana adâ' kobhurân. Dâri India, rowa. Ma' tao, majhâdhi' bâdâ dissa' ko'. Sampèyan mon nèngalè film India, India nèka mon matè bânnè èkobhurraghi, dikremasi, nyarèyaghi kaju, ètampè-tampè mayyidda sabâ' è attas pas èobbhâr. Arapa ma' èobbhâr? Ca'èpon kassa, mon èobbhâr mangkèn budiyân ta' osa èobbhâr, padahal mon dâ'iyâ pas èobbhâr du kalè, nya. Mangkèn èobbhâr, budiyân èobbhâr. Pa èdu'aaghi, "Hong Sang Hyang Widi Wasa," èko. Jhâ' apalagi bânnè dingkakè rèya. Pon. Lah, nanti setelah terjadinya kiamat, apa kata Allah? "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Nèka, kan jhâm iyâ yasinan nèka, kan èbâca. Setiap yasinan kan dibaca, ngghi. Mangkana, è dâlem Al-Qur'an nèka bâdâ duwâ' sorat, sè duwâ' sorat ka'dinto khusus menceritakan tentang akhirat dan alam kubur. Surah apa? Yang pertama surah Yasin, yang kedua yaitu adalah surah Qaf. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu sanèka, "Idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfidz dzamba an khalqi wa bil isyani ta'tini." Fa kaifa ujibu ya waihi wa man dza saufa yahmini, usallin nafsa bil amali min hinin ila hini. Apal? Ta' apal. Mon sè dâ' iyâ apal. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jeruk saloni. Mèsem madu korang. Sè aghâbây ngerrongè. Apal? Yâ, tiyâna kor la apal jhâ' makè ta' apal sè adâ'ân, ro. Allahumma sholli ala Muhammad. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Kami akan hidupkan kembali orang yang sudah mati, dan Kami tulis semua amal-amalnya. Èpaodi' polè, Ka'. Kapan itu? Nanti setelah terjadinya kiamat, erroh sè bâdâ è attas nèka èpabâli polè ka bhâdhân sè bâdâ è dâlem kobhur. Ghu ta' bhâdhân nèka kalowar polè dâri dâlem kobhur, hadirin. Padâ bi' mangkèn nèka, lho. Bahkan Al-Imam Al-Qurtubi dalam kitab Tadzkirah menyatakan, manossa nèka ajhâlâdhâk padâ bân bâlâng. Odi' kabbhi budiyân, jâgâ polè. Mon èkabâlâ sanèka, sampèyan ta' kèra maso' akal, ta' kèra parcajâ ka ghulâ. Sampèyan parcajâ'â. Nabi Muhammad yang menyatakan, orèng sè ngèdingngaghi langsung dâ' Kanjeng Nabi nèka lo' parcajâ, hadirin. Ketika Nabi Muhammad ngabâlâ, budiyân orèng bhâkal èpaodi' polè, èpajâgâ polè dâri dâlem kobhurra, itu namanya yaumal ba'si. Ta' parcajâ. Mala bâdâ sèttong orèng nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ngala' landhu', kobhurân èkalè, tolangnga èkala', pas ngoca', "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil idhama?" Ma' cap-capan. Pon, saya ulangi. Asi bin Wa'il nèka nyarè tolang orèng matè, èbhungkar kobhurân, èpakalowar tolangnga, "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil idhama ba'dama baliya warama?" Pangèran kemma sè maodi'a tolang sè ancor, ya Muhammad? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbânna èsabâ' è surah Yasin. Èpakon bi' Allah, "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Qul, kabâlâ Muhammad, "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' rèng matè, sè bhâkal majâgâ tolang. "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Zat pertama sè aghâbây lambâ'. Sèra sè aghâbây dâ'-adâ'? Dijawab, yang akan menghidupkan tulang itu adalah zat yang pertama kali dulu membuat. Lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ' pasèra? Allah yang menciptakan manusia pertama. Manusia pertama namanya Adam. Dari apa dicipta? Dari cellut tanah. Nabi Adam dhâddhi kaadâ', è dâlem sowarghâ Nabi Adam odi' kadhibi', makè è dâlem sowarghâ polana kadhibi' Nabi Adam ghânggu'. Akhèrra pas mènta ghânggu'. Lalu diputiklah. Roso' sè kacèr èpothèk, èghâbây Ibu Hawa. Makanya perempuan itu dicipta dari tulang rusuk. Kama qala Fetty Vera, katanya, "Diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Dhâddhi, roso' orèng lakè' nèka èlang sèttong. Yang menyatakan ini satu kitab, nama kitabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Rèng lakè' nèka sampèyan, Ka', mangkèn roso' nè èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11, ma' èlang, èghâbây rajina. Raghâ, Ka', raghâ. Tako' duwâ' sè èlang. Kalau Allah bisa menciptakan dari tanah liat, dari tanah èghâbây manossa, napa-napa polè mangkèn manossa nèka la bâdâ kèng ancor ta' bisa èpadhâddhiyâ polè, hadirin. Maka Nabi Allah, "Alladzi ansha'aha awwala marrah." Nah, setelah manusia itu dihidupkan kembali, lalu dikumpulkan di suatu tempat yang namanya mahsyar. È mahsyar nèka manossa akhèrra bâdâ duwâ' pèlèyan, imma ilal jannah wa imma ilan nar, maso' sowarghâ, maso' neraka. La ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, manossa nèka èbâgi empa'. Nanti manusia itu menjadi empat kelompok sesuai apa yang dinyatakan dalam Al-Qur'an. Okoranna bhâjângnga kaulâ bân ajunan, tergantung bhâjâng. Perhatikan, sèpa' nèka, bi' ghulâ padâ apa? Mandhâr kaulâ bân ajunan ngastètè tè-ngatè dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Empat kelompok ini diukur dari sholat. Makanya dalam hadis, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis sholah." Nanti yang akan pertama kali dihisab, sholat. Mon bhâjâng bhâghus, sè laèn bhâghus. "Wa idza fasadat, fasada sa'iru amali kulli." Mon bhâjâng jhubâ', bhâjâng nèka budhu. Coba empat kelompok ini, ca'èpon Al-Qur'an sè pertama, kelompok yang pertama akan dimasukkan nerakanya Allah. Kenapa kok masuk neraka? Dia tidak sholat. Ma' ta' abhâjâng, ta' tao jhâ' wajib. Ma' ta' tao aghâmana bânnè Islam, orang kafir ini. Hal ini diceritakan oleh Allah dalam Al-Qur'an, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Wahai orang kafir, "Ma salakakum fi saqar?" Apa yang menyebabkanmu masuk neraka Saqar? Orèng kafir ajâwâb, "Qalu lam naku minal musallin." Lambâ' dân kaulâ ta' abhâjâng. Akhèrra ca'èpon ulama fikih, orèng kafir nèka wajib abhâjâng. Tapè wala yajibu muthalabatuna fid dunya, kèng kaulâ bân ajunan orèng Islam ta' wajib ngajhâk rèng kafir abhâjâng. Mon ana' ta' abhâjâng, wajib ajhâk. Lakè ta' abhâjâng, wajib ajhâk. Keluarga ta' abhâjâng, wajib ajhâk. Rèng kafir wajib abhâjâng, tapè ta' wajib ajhâk, hadirin. Apa-napa? Karena sebelum bhâjâng bâdâ kewajiban sè pertama, maca duwâ' syahadat. Kèng mon Islam, kodhu. Mangkana ca'èpon kè syair, "Jhâ' sampè' atinggal solat bâkto sè lèma', torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kalowarga eppa' embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'. Mon sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kala ghâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga', Mungkar Nakir nokol sè dâlâ ta' nga-onga'." Ter salamet, dâ. Arapa mè' cengngeng? Tako'? Buru dâ' sakala. Mayu ko' buru, apa marè acara rèya? Lanjut. Ayo, Lè'. Torè, Bi'. Mungkin saya mungkin, ha? Jhâu. Mabârâs pèkkèran. Serebbuk. Jhâu engko' nè. Jhâman HP. Jhâu engko' jhâu. Mangkèn anyar la bânnè ka iyâ. Kabâlâ, bhâi. Nèka sè aja sè anyar. Jhâu jâ la adâ, nah. Setelah kabâlâ, bhâi. Kelompok sè pertama maso' naraka. Anami maso' naraka, ta' abhâjâng. Arapa mè' ta' abhâjâng? Ta' onèng jhâ' wajib. Ma' ta' onèng jhâ' wajib, berarti bânnè orèng Kemayoran kelompok pertama nèka. Amin. Kelompok nomer dua maso' naraka. Lho, kok maso' naraka? Ghâ' solat. Bâ ma' ta' abhâjâng, pola kèng kafir. Enten Islam. Ma' ta' abhâjâng, sengka. Adâ', makè Kemayoran bâdâ tadâ' nèka. Amin. Nèka sè ècarèta'aghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Orèng-orèng sè adhingghâl solat, noro'è hawa napsona, maka budiyân bhâkal èsabâ' ka sèttong jhurâng è naraka Jahannam, nyama jhurângnga nyamana jhurâng Ghayya. Sèra sè maso' ka jhurâng Ghayya? Jhurâng Ghayya nèka khusus orèng Islam sè ta' abhâjâng. Jhurâng Ghayya nèka lo' patè dâlem, nèngkè'. Orèng ta' abhâjâng mon èontallaghi ka jhurâng Ghayya, 1000 taon bâru dâpa' ka bâbâ. Ter ta' teppa'a ka rèng Kemayoran. Amin, Allahumma. Kelompok nomer tello' maso' naraka. Nah, nèka bâk anè polè nèka. Kelompok sèttong maso' naraka, ta' abhâjâng, kafir. Kelompok nomer dua maso' naraka, Islam ta' abhâjâng. Sè nomer tello' maso' naraka, mè' maso' naraka. Pola kèng kafir, Islam. Pola ta' abhâjâng, abhâjâng. Ma' maso' naraka, ènthèng. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Fawailun, maka naraka uwil. Fawailun, maka calaka lil musallin, èkaandi' orèng-orèng sè abhâjâng. Ma' calaka jhâ' la abhâjâng. Alladzina, teggessa orèng bânnya'. Hum, orèng bânnya', ai alladzina fi salatihim sahun. Abhâjâng mon abhâjângnga, kèng bhâjângnga ènthèng. Ca'èpon orèng Kemayoran, hursar, dhuhurra nabrak asar. Sarrib, asarra nabrak maghrib. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at masjid adzan. Mangkana è Sorbhâjâ nèka sabellum adzan la èberri'i bâcaan kaadâ', sampèyan sè ghi' ta' abhâjâng ma' lè-dhulè abhâjâng dhuhur. Èngghi, kan? Coba, coba sampèyan, coba perhatikan. Lah, Madura sama Surabaya itu sebelum adzan ada setat namanya. Ada persiapan untuk adzan. Sè pertama, sè abhâjângnga ma' lè-dhulè audhu', sè ghi' ta' abhâjâng ma' lè bâdâ bâkto kaadâ'. Coba Sorbhâjâ, jauh-jauh sebelum adzan la ngajhi kaadâ' ghi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad, wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna dzil autad, alladzina taghaw fil bilad, fa aktsaru fihal fasad. Dhâddhi orèng, para' asar, Kè, para' asar. Kan iku, wah. Dhâddhi sè ghi' ta' abhâjâng dhuhur, dhuli bâ. Sè adhâghâng dhuli molè. Asar mayu ghâllu molè ghâllu. Marè ngajhi, Pak. Akè kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke marang liyane, kapire dhewe ta' dikadheki. Bâdâ napa tadâ'? Marè syair tanpa waton ghi' bâdâ polè. Ghibu wa dzul lataifi la yaghibu. Bâdâ, bâdâ. Marè nèka ghi' bâdâ polè. Salatu wassalamu alaik. Ya Imamal Mujahidin. Ini namanya sholawat nida, yang membuat sholawat ini namanya Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi. Tahun 60, beliau diundang dari Kairo ke Solo, Jawa Tengah. Èrekkam bi' salah satu radio Republik Indonesia, èghibâ ka Masjid Ngampel, Surabaya, èampel Masjid Raden Rahmatullah nyettel dâ'-adâ', ètoro' sa Sorbhâjâ, ngallè ka Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Madhurâ. Akhèrra pas nyettel nèka sebelum adzan. Kecuali Sampang untuk bulan Ramadan nanti ada perbedaan. Sampang nèka kapan adzanna Isya dhâggi' sè èpettè' bânnè nèka laèn. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Bâdâ ghi? Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Moghâ katampana rahmat sareng salam Kanjeng Nabi Muhammad pamimpin alam. Sampang itu, syairnya Ki Busiri Kaju. Nanti kalau setelah Ramadan itu dipetik. Iyâ, kor la ngartè la ongghu dâ' iyâ la. Wah. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Wah. Lah, Aji. Nyanyi India. Janam nikalo teri majburiya, miyaha hoyaha, hoyaha hoyaha. Yâ, jhâ' ngapallaghi, Ka'. Bâ jhâ' ngapallaghi hadis ta' lem apal. Ngapallaghi lagu, kaulâ molaè lagu lambâ' sampè' mangkèn apal kabbhi. Apa apal, Bu? Mènta samro, mayu. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Nèka taon 80, 90 nèka. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, apakah janda kau dapatkan? Wis, abâli polè, bâli polè, ngajhi polè ghi. Mangkana ma' èpettè' nèka, hadirin, seperti shalawat nida. Anapa ma' èpettè' sampè' è Sorbhâjâ nèka cè' abiddhâ marè ngajhi, ghi' bâdâ syair tanpa waton. Marè syair tanpa waton masih ada lagu Syekh sana. Ghi' buru kassa'. Èngghi lagu-lagu kassa' pon. Terus, marè napa? Shalawat nida. Ma'lè bisa yap-siyap sampèyan, ma'lè ta' lambat bâktona bhâjâng. يا بشير الهدى، يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك. Bâdâ, kan? Kenapa? Di luarna Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' endâ', Ka'. Kabâcaan nga' nèka ta' endâ'. Apa bâdâ bâcaan sebelum adzan? Nggak mau. Kenapa kita kok dikasih bacaan? Pesawat mangkat dia. Dhâddhi abhâjâng kèng ènthèng, hadirin. Abhâjâng kèng ènthèng. Èjhânjhi'i naraka uwil sareng ajunan Allah. Atau wailun yang bermakna celaka. Abhâjâng. Padâ rèma sè lo' abhâjâng, rè. Abhâjâng kèng ènthèng, Ka', èjhânjhi'i naraka, hadirin. Terus selamet, Ka'. Mangkana ta' langkong, ta' langkong, la. Mon urusan bhâjâng sè ngajhâk ènthèng. Allah nèka maotang ibadah sè laèn, kèng mon bhâjâng ta' maotang, Pangèran. Anapa? Okorna bhâjâng. Sè hadir nèka terro onèng sampèyan, salamet napa enten budiyân, empo ta' osa adhukon. Bhâjângnga èjâgâ napa bhunten? Mon bhâjângnga èjâgâ, tandhâ sampèyan kèng salametta. Mon ka bhâjâng sampèyan ènthèng, ta' nyapo' bâkto, ta' sossa, ta' abhâjâng, ta' kèr-pèkkèran. Pacuriga tako' sampèyan kèng èpamaso'a naraka sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè-ngatè, hadirin, mon bhâjâng. Mangkana bhâjâng nèka, nè, sampè' Isra wal Mi'raj nèka, lho. Anapa mè' ta' èpatoro'? Jhâ' ibadah sè laèn èpatoro'. Bhâjâng ta' èpatoro', Nabi Muhammad èpanggil. Anapa? Urusan penting, rè, Ka'. Sampè' Isra Mi'raj nèka, lho. Sampè' Nabi Muhammad èpanggil langsung nèka, lho. Marghâna bhâjâng nèka penting. Ibadah sè laèn èpaotang bi' Allah. Apasa? Èpaotang pasa'an, Bu. Empèyan apasa'an? Lo' bisa. Arapa? Nyosowè ana'. Dhâddhi mon sampèyan nyosowè, apasa tako' gheddur. Ollè ta' apasa sampèyan? Terros, ghântè'è bulân Syawal. Sampèyan pasa'an nèka ajhâlâna ka Jakarta, ollè ta' apasa? Aotang ta' osa apasa sampèyan. Bilâ? Kodho'è bulân Syawal. Sampèyan sakè' è bulân pasa, ollè ta' apasa? Kodho'è bulân Syawal. Sampèyan towa, omor 90, mon apasa ta' kowat, ta' osa apasa. Terros, kodho'è bulân Syawal, jhân ta' kowat, jhâ' jhân towa. Ijhâ' pasana bhâlâ ta' kowat, paghi apasa Syawal. Kan jhân ta' kowat. Maka dalam permasalahan towa nèka ta' wajib apasa mon ta' kowat. Orèng towa sè ta' kowat untuk apasa, ta' wajib apasa. Maka langsung majâr emmot. Dhâddhi, sampèyan bâgiyân seppo-seppo mon apasa ta' kowat, pola andi' kompoy nyamana emmot, bhâjârraghi ka ghulâ. Ajiyâ, paèlo' ghellâ' mon èbâlâi. Emmot nèka bherrâs, nèka pas kompoy ongghu sè èbâghi. Bhunga kok nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bhâjâng nèka, hadirin, perhatikan. Adâ' carètana orèng matè andi' otang bhâjâng, hadirin. Karena Allah ta' maotang bhâjâng. Maka jangan sampai ada orang mati punya hutang salat. Sampai èdhâbuwâghi neng kitab I'anatut Thalibin, "Man mata wa alaihi salatun lam tufda wa lam tuqda alaih." Pasèra bâdâ orèng matè, pas andi' otang bhâjâng, ta' osa kodho'aghi. Ta' osa kodho'è mon andi' otang bhâjâng. Anapa? Maghi bi' sè odi' èkodho'è, ta' mampu dhâddhi bhâjâr ka otangnga bhâjâng, sakèng berrâ'na dhâri andi' otang bhâjâng. Maghi èbhâjârraghi, pagghun andi' otang, maghi èbhâjârraghi, pagghun ta' bisa ngodho'è, pagghun ta' bisa dhâddhi bhâjârân mon bhâjâng nèka èotang. Polana Allah lakar ta' maotang bhâjâng. Tapè, nèka pendapatta Imam Syafi'i, "Wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi." Tapè Imam As-Subuki, ketika bâdâ keluargana sèdhâ pas andi' otang bhâjâng, bi' Imam As-Subuki èkodho'aghi. Artèna dâ' remma, sampèyan keluargana sèdhâ andi' otang bhâjâng, èkodho'i bi' sampèyan, bhendher, sampèyan noro' Imam As-Subuki. Ta' èkodho'è, lo' pa-apa, lo' dhusa sampèyan, berarti sampèyan noro' pendapatta Imam Syafi'i. Jelas? Anapa bhâjâng nèka mè' ta' èpaotang? Karena bhâjâng nèka ketika kaulâ bân ajunan ta' mampu abhâjâng, carana bi' Allah èrukhsah, carana èberri' keringanan, ma'lè bhâjângnga ta' èlang. Ada orang tidak bisa sholat berdiri, ta' bisa bhâjâng manjheng. Bâ' ollèya kaulâ bân ajunan, orèng ta' bisa manjheng, sapora rèmpong, sapora stroke, ta' bisa manjheng. Bâ' ollèya ta' abhâjâng? Ta' bisa, pagghun kodhu abhâjâng. Ta' bisa manjheng. Ollè adhingghâl manjheng, tapè ta' ollè adhingghâl bhâjâng. Jelas? Bhâjângnga ta' ollè dhingghâl, manjhengnga lo' pa-apa bhâjâng toju' dhâ' iyâ. Toju' è bâbâ padâ, toju' è korsè padâ. Kèng jhâ' adhep tèmor. Yâ enjâ' bâlân ko' contona dhâ' iyâ, adhep tèmor pan bhâjâng toju' korsè. Yâ kèng conto. Carana mon toju' è korsè dâ' remma ruku', ngendhâ'. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami'allahu liman hamidah. Sojud, pamabâ'ân dhiddhi' dâri ruku'. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sanèka, ta' osa padâ pa' ka bâbâ, dâina ablingkang. Allahumma sholli ala Muhammad. Tat, sara sè sakè' ta' bisa toju', bâ' ollè adhingghâl bhâjâng. Ta' ollè. Mon ta' bisa toju', ollè adhingghâl toju', hadirin. Ta' osa toju'. Bârâ' kassa' ghi. Dâ' remma mon ta' bisa toju'? Shalla muttaji'an, tèdung mèrèng. Cèthagghâ bâdâ è dâjâ, sokona bâdâ è lao'. Mèrèng ka bârâ' sanèka. Rukung, napa ca'na sampèyan? Cèthagghâ ngendhâ'. Sojuddhâ ngendhâ' pasara'an. Ta' bisa mèrèng, Tat, sara rèya. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor. Cèthag bâdâ è tèmor, soko bâdâ è bârâ' ngadhep kiblat. Bhântalè patèngghi. Dhâddhi ta' ollè tinggal bhâjâng, hadirin. Dengan cara apapun nggak boleh, karena carana èrukhsah. Mon pasa ta' ollè, "Bu, engko' ta' kowat mon pasa saarè, pola pasa 3 jam," ta' ollè. Mangkana èpaotang. Bhâjâng carana èrukhsah, sakèng dâri tako' adhingghâl, ta' bisa mèrèng. Bhâjâng aghentang, cèthagghâ bâdâ è tèmor, sokona bâdâ è bârâ'. Kèng ta' langkong, Bu', sampèyan mon abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka lakèna, Bu'. Kabâlâ, Ka', sapa orèng ko' sè aghentang kèng abhâjângnga, Ka', kowa. Jelas? Ta' bisa abhâjâng aghentang. Kaifa amkan? Bhâjâng dâ' remma bhâi, Ka'? Bebas, pon. Melkot padâ, nongngep padâ. Sakèng sakè' melkot, ta' bisa aghuli, pon, bhâjâng kot-melkot, pon. Rukung, ngendhâ'. Sojuddhâ, ngendhâ' pasara'an. Èngghi, Bu', èngghi. Sanèka bhâjângnga lakar. Tat, dâ' remma sè abhâjângnga ghulâ nèka, jhâ' ghulâ nèka maso' masakè, impus cekka' nèka, kemmè sellang ghulâ, kalambhi najjhis, bhâdhân ta' andi' wudu ghulâ, dâ' remma sè abhâjângnga. Ampon tinggal, ta' osa bukka' kalambhina, impussa torot, sellang kemmèna torot, abhâjâng faqidut tahurain li hurmatil waqti, abhâjâng dâlem kabâdâ'ân jhis-najjhis ta' andi' wudu nèka ta' ponapa. Carana bhâjângnga, noro' urutan ghellâ', mon bisa manjheng-manjheng, mon bisa toju'-toju', mon bisa mèrèng-mèrèng, mon bisa ghentang-ghentang. Ta' osa salènan jhis-najjhis, pon. Ta' osa andi' wudu, pon. Kèng mon sampèyan abhâjâng kalambhi najjhis ta' andi' wudu, tolès. Ko' sè abhâjâng najjhis ta' andi' wudu rè 5 arè. Aramè ètolès, ghu'-lagghu' mon bârâs kodho'è dhibi'. Lah, mon aghiyân kodho'è berarti tadâ' faidana. Bâdâ faidana. Mon sampèyan ta' bârâs, pas matè, bhâjângnga sampèyan nèka essa, ta' andi' otang bhâjâng sampèyan. Bhâjâng sè najjhis nèka la ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas. Sara nèka ta' bisa akebbi', pon. Shalla bil isyarah, abhâjâng kalabân isyarah. Kèdhep tèngal, takbirra, kèdhep, Fatihana.